train de montrer que nous sommes un peuple fier, un peuple qui mérite une Algérie digne. Dans toute l'Algérie, l'espoir est en train de se lever. Toute l'Algérie, les jeunes manifestent de manière pacifique. Ils manifestent du nord au sud et de l'est à l'ouest. Nous n'acceptons pas cette mascarade. Nous n'acceptons pas ce déshonneur. On est tous là pour dire non au cinquième mandat. On est là pour une Algérie, une nouvelle Algérie, une Algérie égale pour tous ses enfants. On est là pour dire non au cinquième mandat, non au clan Bouteflika, non à tous ceux qui sont contre les Algériens. Je veux juste rappeler ce pouvoir que l'Algérie n'est pas un royaume. L'Algérie est une république démocratique. On doit et vous devez impérativement respecter la Constitution. Il faut la libérer. Dégagez. شوف هذيك البلاد يجينا ماهوش بعيد، انتم بالكم بعيد، حنا عندنا راهو قريب هذاك النهار ونحوكم كاع ان شاء الله ولا للعهده الخامسه. Il faut pas se faire piéger. اليوم هذا بوتفليقه يمثل système اللي راه من 62 هنا، système الانقلابات، système اللي ما يحترمش الدستور، système اللي يدير بوتفليقه وقادر يموت، قادر يزكي واحد من جماعته المافيا، ولا قادر يورث الخوه، ولا قادر يخلق لنا باللي كاين واحد اخر منقذ général ويزيد يدينا 20 عام. حنا هنايا رانا ضد الاستمراريه بكل اشكالها، معا لبناء دوله القانون، معا للعداله، معا باش نرجعوا لا لا فلان. ان شاء الله تكون احزاب حقيقيه نابعه من الشعب كما هذا الشباب اللي راه هنا اليوم باش نبنيو دولتنا ونرجعوا كل نبنيو دولتنا. وهذا الحراك هذا ما لازمش يكون مره ويحبس، ماذا بينا منا على السبت الجاي يكون واحد اخر هنايا 14. الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب. Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! جيعانين، سراقين، خداعين، حكارين، جيعانين.